Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah Allah masih memberikan kesehatan pada saya sampai detik ini sehingga saya bisa berbagi cerita kepada teman-teman semua, dan terima kasih kepada teman-teman yang telah memberikan dukungan untuk channel ini. Mudah-mudahan rezeki kalian semakin banyak dan selalu dalam keberkahan. Kali ini saya akan membagikan kali ini saya akan membagikan resep untuk obat. Jadi obatnya itu bagi yang batuk menahun sama matanya nih katarak atau rabun dan plus minus, itu bisa dilakukan dengan cara ini. Jadi kita rebus sirih merah kita rebus, terus harus pakai tutup, direbus pakai tutup, ditutup. Terus yang kita ambil itu bukan air rebusannya, yang kita ambil itu adalah air uap dari rebusan ini tadi. Kita ambil, kita simpan, bisa taruh di gelas dulu. Setelah ditampung di gelas, setelah dingin, kita masukkan ke ke botol, terserah mau botol bekas tetes mata atau apa, yang penting botolnya itu udah bersih, udah steril, jadi bisa kita masukkan. Terus itu ketika kita batuk menahun atau apa, bisa kita teteskan ke mulut kalau batuk. Kalau katarak atau apa, itu bisa diteteskan ke mata ketika malam hari. Nanti siang itu akan keluar kotoran, pagi bangun tidur tuh akan keluar banyak kotoran. Mungkin ini yang bisa saya berikan, tips yang bisa saya berikan, karena sudah banyak yang datang ke saya, alhamdulillah sembuh. Mudah-mudahan bermanfaat. Jika bermanfaat, manfaatkan. Kalau tidak bermanfaat, mari kita saling berbagi ilmu. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.